Jero dalang dugyur, wes keras ngundang. Liak sakaju-kaju. Wes. Jani sekan teka liak, nyak tiang apa? Bukan ngundang wes sing dini. Luung cang ceruk padi ditu ngoyong serung ben kampil tu. Ijo, Bang Asma Payas. Itu kadén cang TPS tu. Bani lem mewakili kulitnya. Tuh, Pak, menegak ini. Aduh. Oh, kamu jangan nih. Lulen, lo. Aget bom wédan sing kéto jegal silih nasi. Tiga silih, oh, tiga. Liak Payangan. Nyén bisa nglarang desi tluh orang jana. Né ada bangké sing pragat. Né pintonan. Suba taén masuk swargan ulianga kén Sang Suratma. Eh, kuda ki, Mas? Pok. Cepok ngidan petel. Alih, yakin? Eh, tugas ini. Alih! Sarudin. Dingin, kadang-kadang. Apa sih? Ngétéh mau tuh gitu. Wit, wit, Pak, wit. Coba bunguné ngendeng mau lu. Kadang keras gitu. Ngesobat, yo. Oke, oke. Sing kéné, wah, empak, empak, jén. Coba, empak, empak. Kerasan, jén. Aduh, mundur mana kerasan? Kerasan, jén. Mesok, barang aja nasi, uyo, empak, empak. Coba. Oh, lambat, lambat, barengan. Bener, sulit, Pak. Iya, kondén. Iya, pak, pak. Wah, kasar nih. Iya. Oh, lambat. Iya, pak, pak. Nah, keluar pas. Oh. Cuman ngesot. Indra Kila. Tok. Udah foto kan tepuk tangan? Ternyata hebat-hebat. Mula sing kelas sekolah bagian. Hitam putih. Kebulune magamel. Suksma, penabuh luar biasa. Tuh, jejeh-jejeh tiang ngaturang ayah. Jero dalang dukjur, bes keras ngundang. Iya, sekonyong-konyong. Jani sekan tegoliak, nyak tiang apa? Tukang undang sing dini. Karena kesiap-kesiap, jadi mangkin 2025 nak liak galak-galak saja. Tahu kan, wénten kerauhan, wénten tukang undang, bingung. Jakti niku dija-dija mangkin kénten solah-solahan napi misi kerauhan. Jumah saya kadang arja kerauhan. Pak Pring bibi iya. Niki Banjar Selat, apalagi banyak terus sakti sepuluh rame. Jumah tiang pura pedadian. Isang nyuksung barong, tenget barong. Pas udah kliwon, bener majar-ajar, sun majar-ajar, pesolah. Pura pedadian ajak bedik. Baru medal, baru kerauhan. Dadi 21 ajak 16 kerauhan. Pesisa ben lima kan termasuk tiang. Kéngkén carané terpaksa milu kerauhan. Daripada sing manduman, yang gisi milu kerauhan. Paksa milu kerauhan, kerauhan lalu nempa, penéang limone gregehang idem kerauhan lu kone gitu. Idem amat tuh. Otaknya bener. Bajang-bajang kerauhan. Cuma dia anak bajang-bajang liuran kerauhan. Tamat SMP kerauhan. Tamat SMA kerauhan. Sing ngidang beli HP baru kerauhan. Sing beli motor baru kerauhan. Suud ajak tunangané kerauhan. Makanya bingung kan, jegég-jegég. Cuma dia kerauhan, ih, modis-modis konya. Sanjané matiktokan, petengné kerauhan. Makanya bingung. Ini betara né apa? Sing ngerti, makanya keburu nak soleh-soleh, mesemir. Sedangkan contohnya kena besi tato né bingung né, keburu apa LC? Aku bingung. Besi kerauhan, makanya otak, biasanya paman mus. Ganti, Pak, mik. Otak saya belar, ya, biasanya paman musuh. Madu kadung idem, kadung kerauhan. Masa kedah mungkin. Mata sing kan cunguh kan majalan, ada yang jam. Pasal mik parfum nak bajang, pasal mau GPU udah bawa kan. Udah dadong-dadong kerauhan. Makanya kan dia makin nak bingung saja mula balih-balihan kali makin nak rame pragina akéh. Pradiang pun di Bangli nak ngernak pragina lekad meluling Bangli pragina konyan. Bak. Karena bingung. Nang ortang masalah liak tiang sing takut. Tapi makada inan liak di Bangli tongos. Karena saru. Ini makin iu nak dua ngeraos dua sun muspa madiana bisi Dharma Wacana. Umat sedharma kénten jumah tiangé. Mangkin usan muspa Kuningan, mari kita hening sejenak, tersenyum, tertawa itu sehat. Karena tertawa bisa menambah umur. Ngidang sehat, kuni men gedé. Itu berarti 100% boko. Jumah tiang di Bangli siur nak gedé. Sing belum segar nang besi itu. Pokoknya lemu buduh. Makanya bingung neken pesaja neken sing. Nak soleh-soleh kadang mangkin aneken pesaja aneken sing aneken seken sakti aneken sing. Lagi wak, mik. Main aku. Jadi jangan berita main mak mak. Mik. Ya, Mak. Oh, makasih, Bu. Oke. Pulang kerauhan nih. Siapa sih? Oh, ini bro. Keren. Yang punya lah kena sengap, ngap. Sengap. Sampai aja. Wah, udah. Nggih. Ini lho mengawat. Nggih. Ada tabuh, ada rangki, ada langsi. Beceker, yang bedik gamelan. Beceker. Magening, maksudnya ini suara Indra Kila. Gamel. Magening. Men. Semut. Itu gini, kalah, payu. Dengar kan gitu, men bumbu kalah, kalah, gendeng semut, bang. Magening, maksudnya, gamelan jadi pesung itu. Yén sing magening, sing ngigel. Lah, pakem udah kenapa ketawa? Apa madan pakem? Pakem tuh itu ning bidang. Tuh rem motornya pakem sing cuma gening. Pakailah rem ini, anggar. Oh. Rem anda menjadi pakem sing ja magending. Pakem to maksudné atur-aturan to maksudné. To nani ngabug-abugan atur-aturané sing ja magending. Oh, yén kéné ci masaut pantes ci kalah. Yén cang kalah, sing ja cang magending. Ampun soléh, jumah cang nyawan ternak, ci jumah ci tabanan semut ternak, ci jelas kalah. Nyén kalah? Ci. Kemudian ci répot. Ané musuhang pis masih cang. Ané milih ci sing milu. Tuh, besi lebihan gigi gitu. Sing engkén asané kalah. Taén jagur nak bagus. Konén, konén. Taén mara bangun semengan paling ngalih gigi betén lemariné. Konén, konén. Matakon bin pok. Engkén, engkén asané kalah. Sangsara. Sing engkén kan. Bisi magending nih. Oh, bisi. Latihan gitu. Latihan, pokoknya. Sing kal gendingan apa sing? Begendang tabuh khusus. Iya. Nah. Tumben ngigel di kulkas no. Nak mula dingin, daerah dingin. Luung cang ceruk padi ditu ngoyong serung ben kampil tuh. Ijo tukang sampah ya? Itu kadén cang TPS tuh. Wani ngatang sada Pak Kadék, cang ngatang niki, niki, niki. Hah? Nyoblos ben kita kena ditu serung luung anget tuh karena bekas-bekas gabahé mungkin. Mara pesu itu langsung deh. Nak gumi tertib apa nak wajib nak tertib nih? Adan purané apa? Suka luwih. Di sinilah kita bersuka-suka untuk mewujudkan gumi Payangan ané luwih. Wih. Adan gumi bersuka luwih. Sing ada jero gumi di sini. Engkén. Bangun lemah, lemah bangun apa tepuk? Nah, mula ada nih kita ingat Bangli, nah, mula ada satu-satunya. Bangli, bang, bang. Apa? Yéh. Oh, Bang Yéh. Yéh, Bang Yéh. Ling. Song. Bangli. Song Yéh, dari Bangli lah keairan itu ada sehingga Ulun Danu Batur lah menjadi pusat ekonomi dan industri pengairan di Bali. Wes. Makanya bank tuh yéh, yéh itu cair, bakal asal ke bank harus cair kredit, Cil. Oh, bank tuh cair sing belum jagat selatnya belum tertib nah. Bumi selat. Weh, selat, selat, batas. Batas. Di sini kita harus tahu batasan-batasan mana yang kita bicarakan antara pragina dengan kampil yang mererot. Terus seorang cik. Cang berpikir bener-bener nasi kotak soroh kacang. Tadi gitu. Bungut ci liu. Cang ngajak Pedro das makan bangal sing misi sesep kacang. Nah, misi baseh. Misi becéléng tuang tepih. Betul. Betul-betul bahannya karet. Ada gitu? Becéléng sing tuh. Bé alu. Ada bé alu gitu? Alu ket. Anak disiplin gurunya apa tawang. Ngumi paling tertib Payangan selat. Oh gitu. Ngencang kan di nomor antrian, Pak. Isi, oh, gitu dong. Cang, atau aku pertama, mriki, Pak, bawa, mriki, ngencang. Atau aku cang. Cang nepuk ada PKK ngerencang, ngencang, ada. Iya, iya. Kéné di belakang. Nah, nah, ngencang. Cang adi ngerencang, ngencang, gitu, gitu. Tapi seken ini hebat ini. Hebat. Toiletnya misi pintu kebyok kok. Pintu kebyok petang di jeroan, mana pintu kebyok? Iya. Iya, mau buka cang byok gitu langsung. Rusak. Pecalang tuh besik dengan tuan tuh. Ada, Jen. Pak, Bapak Kadék. Pak Kadék ané sandalnya ngejek-jek tuh. Oh. Sing ninggal berita. Iya. Usan ngatang bangké tuh. Benar. Langsung tuh mau pecalang ulung. Ulung aja. Ulung di jalan itu. Mikir jalan sandal sejak ini ulung, ulung. Lén bondrang ke master kéné oléng kéné. Ulung. Tatu pada sing berot. Tuh koné sing metatu tuh. Amat sombong itu. Tapi ramah, Pak Kadék. Hah? Bro ramah. Ramah. Yang bro. Wih, ini tuh orang tuh. Boleh tuh. Buat nikah kali dia. Mani-mani bisa piasan pura kalau aku beli. Malih tongos melinggih, Bang Luung. Gua nak ini tuh. Kabel nih, kabel nih kiap. Kabel kiap ini? Oh, sidang kabel bernikah. Bapak kalau mau dia, Bang? Hah? Oh, bangké-bangké. Hah? Oh, dan, oh, diki. Ini. Diki, diki, Pak. Oh, tongos gerong. Oh, kita, oh. Oh, baju-baju pink ini. Mula harus patuh wanan baju Jawa ngasih ke. Anak. Ané ngebatang tiga khusus ngalih warna baju. Putih mewakili udengnya. Merah mewakili bajunya. Selem mewakili kulitnya. Tuh, bangun nekak ini. Aduh. Oh, kamu jangan lagi. Lén lo. Aget bung wédan sing kéto jegal silih nasi. Tiga silih, oh, tiga. Swastiastu. Oh. Sing nyak cerkur nang jumah kok. Eh, iya. Asalné teko cek liang, kowe neked jumah cek menék gengsiné. Sing, can apa ngurin cing aja. Iya. Nyén sing nawang sengap, pun terkenal lah. Ané orang terkenal. Sing, cang mengakui terkenal. Sing ada terkenal. Bahkan urin aja gitu, cang begitu urin. Iya. Cang biasanya balik kecewa aja. Adi kecewa. Ada si artis kan sing nawang sengap. Apalagi kacah di Bali, biasanya pokoknya sengap aja, pokoknya yang populer. Ini ada juga ini minimal makinnya kurang lebih cocok. Cang sing cocok prinsip. Sing ulian. Ngecen. Men macam kurang. Ané jelék itu. Men. Bersyukur cang. Dah bersyukur ulian sangat. Adi ulian yang menengah. Iya. Cang yang tanah kamu. Cang bersyukur melakukan jelék, yén cang rinci jelas lah. Iya. Yén ngalih guna, yén ngalih jegég. Ilu wong cek. Ané jelék, ané. Adi gitu. Pang terbiasa hidup. Yén ané jegég alih nuan-nuan jelék-jelékan. Yén ané jelék alih, oh, biasa nepuk jelék mara bangun. Tua jelékan, oh, biasa. Oh, ini jelék alih. Buron cang itu. Iya. Kan ada dagang skincare dah jadi ini. Aja. Kak Yoni ada nih. Meli skincare ya. Meli skincare. Wah, pepopol pokoknya kon skincare. Putih muané, bongné selem. Oh, cara sampai gelar sanga. Oh, cara gelar sanga. Iya. Sanggul barak. Benar. Misi warna emas tuh. Tuh, keburu hujan-hujan, pajengan, karena Ratu Gedé lu. Tridatu bungutnya. Ada Tridatu ini? Men mua putih, baong selem, sangur barak, Tridatu. Men lama kamen, songket, songket. Warna ungu. Ada bisa ungu warna ungu. Man bantuan di partai politik. Ungu, barak, saput, apa ada selendang kuning. Kuning. Wis jalan. Jalan. Wah, cara gebokan tuh. Ada cara gebokan kan? Mentelah warna pasangan. Kuning bersyukur, kuning jadi kemu lah kok. Bersyukur makanya satuang kan daripada sapunan timpal satuang. Berceritalah Anda tentang diri Anda sendiri sebelum Anda menceritakan orang lain. Yén bani nyatuang ibu, Hah? Tuh adané lagu jujur daripada nak lén satuang. Oke. Bicara ci be kurenan cangé satuang ci. Kurenan cangé de satuang bang cang nyatuang. Biarkan aku yang menceritakan bagaimana jelekku. Jangan kamu menceritakan jelekku karena kamu juga jelek. Adi cang adané jelek. Sing kéngkén sing tampiasan bungut sing. Sing matakon yang adun sing kéto matimpal. Yén mula matimpal takon adi bisa kéné bungut. Adi bisa kéto bungut ciné. Ada sejarah. Éngkén cara cang nyeritain ci bel apa lah apa u. Lauk gitu. Berlantang saja cerita cuma nak simpel sengap. Hah? Yén sing kadang ngap, itu makanya cuma cang panggil kungap. Kungap apa? Mangku sengap. Oh, kungap tuh mangku sengap. Iya, lantang mangku sengap, ketinggalan liwat. Oh. Simpel kungap. Oh, iya mangku sengap, kungap. Kungap, yén lauk dari mangku, ku. Adi bu kan? Yén kubel, ben repot. Kubelnya kan? Mangku belauk kan kubel. Oh, jadi lu ku kan? Ku. Oh, yén mangku citra kucit. Oh. Sing kéngkén unduk bungut. Ini, nah jujur aja, Cina apa? Nah, sing jujur dan sing kéngkén. Yang biasanya normal kan 9 bulan mengandung, mengandung. 9 bulan ya normal. Normal. Cang sing 11 bulan setengah. Makanya mara lekad cang langsung tumbuh gigi. Yang lekad nah normal kan lekad. Dinga-dinga cang uwek koné 14 menjahit barang nyamé jangan-jangan cing ugut. Sing itu cerita. Menggigén. Lekad cang. Lekad. Yang pada umumnya bayi lekad kan ngeling. Ngeling. Ples mué. Mémé bapané demen. Lekad cening cang mabating. Inggih. Baru lekad cang gedé. Bles. Mémé bapan cangé ngeling. Adi ngeling. Adi kéné bungut panak. Cang ngelah timpal kéné. Inggih. Cang ngelah timpal kéné. Hah? Yén alih di atma prasangsa. Bener, bener, bener. Cara cangé nggih. Ci lekad si malu. Adi si malu. Bungut kondén pragat bakat apa? Yén cang lekad di tengah-tengah. Adi tengah-tengah? Nah, agak menyerupai Arjuna lah. Oh, yang kéné Arjuna raksasa né kéné gobané. Bingung cang Arjuna kéné raksasa sebenarnya. Sisi dengan satu. Arjuna tapa ketika Sang Arjuna matapa ka kuda Géndadari. Benar. Cang boleh matapa nak bagus asliné. Benar. Kuda Géndadari né. Bagaimana? Ulung lah ngeluluk. Wih, ada Arjuna ngeluluk, pada ngeluluk. Cang ulung karena ngaba panah sing idang ulung sono ulung ulung. Bedén neked di bypass serempet truk. Oh, Arjuna serempet truk. Ini. Wih, kalau gini gobané. Aduh, mak ada. Duh, ada, duh. Duh, nak yang gitu nih. Makan jadi nak kurang ajar. Kemudian swadarman dadi parekan. Kemudian. Pak, Pak, pasang tuh Pak, pasti parekan. Oh, yén parekan tuh Pak ini. Harus Pak, di sini tidak Pakin. Untuk parekan. Benar. Adi cang sing bang pesu dia. Cang cai betul deh. Cang nang mai orina ngayah. Lah sing ada ngaokin cang. Kita kabulin ke Bangli nah. Lihat! Lihat payangan! Nyén bisa nglarang Desi Tluh pada orang jana. Né ada bangké sing pragat. Né pintonin suba taén masuk swarga nulianga kén Sang Suratma. Pilih! Uling dija maguru. Sekaja-kaja. Sekelod-kelod. Sekanyet-kanyet. Sekauh-kauh. Rahayu pang duang tali. Sing ada liat, bro. Walau ko dina nah majalan, majalan, suba majalan. Uli di kali di tuan yasan, yang sentana makejang. Bekelin saput brengbreng, kanggoang pang sing dingin, tukang kemo jujuk aja kangin. Liak. Mula panitiané kreatif. Nggih. Bangké dua bisi. Maksudnya? Ini kalau nang bas muda bangké. Ini bas wayah. Sing cang berpikir, nggih. Nyén mesuang sang. Sira punyan bingin ané tua makaput ban kain poleng brengbreng kéné. Dak ci aja cang menggandeng. Menggandeng. Kang ngigel ke sange. Titit dalam arti. Aduh, punyan bingin. Coba makanya terus dibully karena pelih yén pragina. Tak asal pesu gamelan ngigel ada pragina bengong. Sing bengong. Men? Ni genu sisa nangkian. Ada tapu mun. Iya, mun titit dalam arti. Ada tapu lu. Ada sing ngigel, sing menghargai penapuh. Siap, Cek. Di PLN kayaknya. Enggak. Tuli mana kabel gede. Kabel, Cek. Umur kini kuda. Kang dasa. Kang dasa. Heeh. Takon kén semeton di selat. Kuda cuma. Pok. Cepok dan petel. Semeton di selat. Payangan ora gén, dong orang selat gén. Payangan sing kuda tan si Petruk mai. Nah, cang betul cai petel dén. Weh, merebut ngundang léak, sekangin, sekauh, sekadang, sekelod. Penabuh mesekel. Berarti Anda tidak senang dengan penampilan legend. Di Bangli, mai undang apa ngajak mai. Kejang rebut penonton masih tetap serius menunggu penampilan legend. Ini mau satu adakan aku pengen bantu. Baik, undang léak. Alih, léak kan? Bekas ini. Alih! Bangsa! Mumpung cai ngurang cang bangké, mesekul cai. Alih, léak. Dong orang Banjar né, Banjar kena nyén bisa ngeliat. Sejebak, Payangan, Gianyar. Pilih, léaké orang mai. Rebut. Sereman iya kayak diyakin. Bang Dae. Si kayaknya ada Calonarang di Tabanan, pang irit aluh cara. Nggih. Pétruk kan udah. Tadi gitu. Tadi bangké yuk, tukang undang yuk. Irit sing main ayah. Tadi mana? Yo, ngalih bener penceng anu. Yén cang bener pelih cang ngomong dengan dia. Hah? Ada alih cang dalang anu tuh dong bior. Apa? Bila cang anu kuat kamar. Dalangnya? Dalang seorang dong bior. Kuangan nih Pedro, tau dalang dong bior apa kamu? Sing, sing. Oh, aneh. Iya nih undang anggon Calonarang. Hah? Lu man pergi. Ada gitu? Tukang undang. Yo. Watangan. Yo. Mata gedé. Tadi mata gedé? Oh, berjalan gini. Ah, beda saya metu kamu nih, kawan si asane. Duh, mangké. Yang saya ini. Duh. Yang biasa cak pisan, kéngkén sing taén. Bentawang si metu kamu nih, mari kene. Berarti wayah apa-apa nih? Cang, opak, wayah apa-apa. Ada gitu. Mun bani undang lihat, beh. Wayah main apa sambungan bang. Lihat di sing tum-tum bang. Bang, nak cang bidang. Dadi ati dia mati bang aja lu mati. Sing, ya dua kayaknya segitu. Cangka nyalon. Cangka nyalon. Oke, bani. Nyalon. Oh, ini calon. Ampura Pak Pejabat. Lalu sekawan cang. Bupati tapi wakil. Gagal. Aduh, lu mau bangsat ibu ya. Woi! Apa kalau nanti ngawak? Awak. Nanti ngawak depan umum gitu, sing ngelah étika kasar sopan santun mau iso, pergi do betak gitu. Ini orang cing kasar. Nih kasar mau iso. Ané orang ngebangsat nyén. Cing. Cang gén sing pedih. Ci to dadi koméntator, apa bén ci mara lekad ibi, cang 40, ci mara 26. Ci nawang ngomong nawang étika, né kok Sang Suratma sing tadi. Ci ngomong étika, bén bangsat orang ci kasar. Mun kasar, kekerasannya kasar. Dija tongos basa kepara, nah, kalau di bahasa sastra Bali ada main basa kepara, basa kasar yang digunakan dalam kehidupan sehari-hari. Tuh orang ci kasar. Bungut orang ci kasar. Tuh Betara Brahma di bungut paon aja mendingan. Sing kasar pelinggih Betara nih. Cai dari provokator, yang cai merasa berbahagia dengan KP itu, dukung apapun aktivitasnya. Karena dia sudah terbukti dan teruji sampai hari ini tidak bisa mati-mati. Baik secara karir maupun secara eksistensi. Penonton, puniki dalang I Mangku Tengah. Maru, maru, kan tawang DR ini sing bakal. Hah? Dokter, bener kan DR dokter? Hah? Di DR dengan rengap-ngap, ya kan? Wajar ngomong-ngomong kasar, ngomong. Coba. Ya, ini kan berpendidikan ya, Bu. Kita orang yang bangsa gedé, cang, maklum, cang. Jelema tua lekad malunan. Kurang pengalaman, tidak bisa mengikuti perkembangan zaman. Ini orang yang hebat, Pedro ini orang hebat, hebat. Orang tahu situasi. Eh, cék, cang, cang, hebat, cang, cang. Hebat, hebat, ini hebat. Orang hebat, kupingnya genepang apa dia, cara ngapa gigi bedé-bedé. Hebat. Hebat, hebat. Tapi borin bedikin bergaul aja ibolot tuh, Bang Anu. Tuh, yang minum, baru minum. Bergaul aja ibolot. Bin, walek Kak Pedro. Men baru tuh aja minum, mana menular. Bolot, kadék, tuh biasa aja bergaul, Sang Suratma aja. Hati-hati, ci, serangnya. Hati-hati, ci. Nyén aja ke bermasalah. Nyén, nyén. Berangkat maluan. Tuh. Tuh, gua makanya nyén, nyén, berangkat, jam itu berangkat. Jangan dipajak, kan? Oh, jangan. Sing, sing, sing. Bidang, ci. Ya, ci, cuma di berangkat, ini aja kan. Iya, ya. Eh, kata wajah jalan, kamu. Cang bingung ada jalan. Cai lagi barang kamu. Ini cang répot, Pak. Répot udah dua bulan nih. Oh, benar, sebenarnya aja bermasalah. Oke. Makanya dong, walek nak tua, ingetang. Oke. Orang tua lebih dulu merasakan garam, walaupun kamu lebih banyak makan garam, tapi rasa dia lebih tahu daripada kamu. Ci mara melajah fotokopian, né bo melajah hidup. Ci mara ngomongang étika, né bo biasa ngortang sastra. Petruk. P. P. Pengetahuan. E. Energik. T. Terampil. R. Responsibel. U. Unggul. K. Kualitas bisa dijaga dan dibuktikan sampai hari ini masih bisa berkualitas. Inggih, suksma. Tuh kan bagian cang bukan kampanye tuh, bagian cang kalah. Oh, gitu. Cang ada cang apa ada pidato gitu kan, cang suksma gitu. Nah, udah mesti gitu-gitu biasa, nah. Biasa, nu mesti gini-gini. Artinya yang cang ngomong, cang ada cang lingkang ini, pang luung posisi ini. Oh, gitu. Yang ini gerija-gerija. Masa? Dia beli anak gitu, nah. Oh. Beli cang benar. Minum boleh minum. Oh, gitu. Tapi ada sing nanti menyalahi aturan, generasi Sunda, bangsa tersinggung, tidak minum boleh minum, tapi pakai ukuran. Yang penting jangan sampai kacau balau. Di bolot lah. Ah, di bolot yang libat pecel. Aja kau minum tenges. Yang penting jangan kacau. Ini ya, blok dulu nih gitu. Dah, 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 dah. Blok dulu nih gitu. Cang bolot nih. Cang masih baru teguh salamnya. Hei, aku sengak. Cang dangin nih ya salaman tahu. Cang berpikir, nyén aja ke salaman, tembok aja ke salaman. Saya ngerti, Bu. Anak ngesok arak di cangkem, ada di tubuh dia maksudnya. Saya mulu panjang terus sakti. Tapi kayak itu amat. Ah. Ya, cai kan di rumah generasi muda. Apa? Ya, kalau mengaku, ini inilah bekal orang tua, bisa menyesuaikan dengan situasi dan lingkungan. Anak muda berani dengan demikian orang muda. Apakah salah orang tua itu menikmati apa adanya saja di anak muda? Tapi orang tua pasti orang. Cang nawang, sai nak orang Petruk kanti punya gitu, nak minum gitu. Cang sing masalah. Ada? Men? Men ya karena minum punya sing masalah. Ada jelema sing minum bisa punya. Hah? Itu nih masalah. Apa yang ada punya? Minuman? Punya kén pengetahuan, punya kén jabatan, punya kén pendidikan. Kemu lah, aku angkat cang punya udah minum. Iya, kayak kangin kak lah aku kemu. Iya. Kemu ke Tegal Penasaran. Cek, jadi sing tepuk kencang rurungnya kemu nih. Begitu? Caranya. I bolot aja. Jadi bolot, jadi bolot aja. Cang kemu nyén goreng atuang bangké nih, ada saya, udah buah, buah, buah. Pragat yang ci bengatuang cang, pragat, nyelakan menghibur. Aturang pelengan kayun ring semeton ida dané, sekalané ring nyambung rayu. Karena ada berbicara di depan publik yang mengundang masalah. Wis. Hati-hati berbicara. Ini itu mengundang masalah. Titip dalam arti. Nah, lagi benci sing cai sing amah apa? Dong orang cai saja. Tadi mangku. Hah? Mangku. Mangku, Ci. Ah! Aduh, oh, misi mangku, misi cai. Di jone. Di kalangan nih. Di kalangan nih. Di Dadi pragina. Benar. Ngelekrek mangku dadi pragina. Cang ada sing. Cai apa nasi cai yo, Bu? Ah! Wah, cang. Cik adi mencai-cai, cai. Oh, kayaknya? Dia mencai-cai, cai, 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 mangku, cai. Dia cai mencai-cai, cai. Oh, yo mencai kan aku. Tadi jago hidup. Hah? Ada tadi jago hidup. Ulah hidup bening, gitu. Mencai-cai kan aku. Ulah hidup, cai. Ulah hidup. Enggak, si betul baca tidur. Pantau waktu kena aku. Oke. Apa kelokiangan? Sing apa lah? Apa tuh lah hidup, oh, batis. Endas beten. Endas beten. Batis berdua. Batis tidur. Tuh, pecalang marung itu. Pecalang. Mah ada mangku tulah hidup. Itu ngapa motor? Oh, kok gulung di kote langsung endas beten, batis berdua, tulah hidup. Itu udah mau kerosokan, kan, tulah hidup. Pecalang marung ini. Oh, mati, mic-nya mati. Oh, ciri-ciri. Nih, Bang, Bang, Bang. Ada kan gua mati, mikir daripada. Sing, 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 Bang, Bang, Bang. Lebih baik mikir mati daripada dia mati. Nyén cicing. Memang pusing. Mati mangku ke panggungnya, gua mencolek pamor, patuh. Oke, tuh. Gua mencolek pamor, patuh. Pusing tadi nyebelah munyi. Di jodoh ngos nih, yang gua di panggung pergi. No, dah. Oh, jadi yang di kantor lapor tadi. Hah? Di kamar rapat kan dini pragina, dia patuh apa di panggung aja di kantor. Itu maksudnya. Gitu. Oh. Makanya cara mangku kita masih udah mau ada baju putih mangku, tongos. Oh gitu. Yén di pura mangku, yén di rumah sakit perawat, dokter, bidan. Baju putih. Yén di gereja pastor. Yén di cariké kokokan. Aku pokoknya nih. Mana yang di anu nih, di jalan-jalan ini pakai batu poster ada nih. Oh benar, benar. Orang pastor. Putih. Oh benar. Oh, kamu lah kono pastor dak poster. Pastor, poster benar tuh. Sing kéngkén kabaré jani kak makelo sing tepuk. Sehat. Aduh, baru. Ya. Oh. Ini Babang bikin. Nén ke beli yang Pedro. Beli Pedro nih aku. Beli Bang. Mau beli kamu. Bang. Eh, cucu ibu. Si cucu dong. Kumpi. Aduh, nih mai baru mau beli, mai mau bapak, dah mau, dah kamu mau beli, betul. Mai mau wi, mai mau wo, mai mau we. Kan tuh, mulai sekarang tuh, nih wi, nih a, a, e, e. Kayak, kayak. Oh, hidup, hidup. Hidup, hidup. Oh. Hidup, hidup. Ada anak cewek, nak koné, nak tua sama keluar hidup, no. Itu bangsat. Dia kenapa namanya yang penting ini, nak. Iya. Itu, nak, yang penting ketemu ini. Benar. Ini lunas hijau, ada saran semeton ini, Kak, tumben main ngayah ketelat. Lantang tuh panjang itu. Astungkara. Adik masih kita nelpon. Ajak nyén Kak Petro. Ah, iya. Itu. Oh, nggih Kak Petro ajak. Adik bisa Kak Petro tagih. Cang rindu, masyarakat rindu dengan seorang seniman legend. Rindu ajak Kak. Makanya ajak main. Makanya pendidik saya mau keluar hidup, pang semakin ramah bisa mendidik masyarakat. Cara, cara. Sampai meken mati mani orang. Nah, dona tak matinya. Padahal cara gini, fenomena cara jani. Nggih. Videonya bekal aja almarhum Doral kan terus beredar. Oh. Lebih dari generasi ke generasi, nunggu gedé, nunggu menikmati. Baca cang komen-komen. Apa? Wih, kangen Pak Dolar. Kangen Pak Dolar. Konyang kangen karena dulu sing nu nih pas bahkan nu hidup, sing nak rungu. Karena jadi apa nu rungu, jadi Makanya orang itu akan terkenal 1 meter di bawah tanah, bin pidan ci suba sing nu. Benar. Itu maruci satuan. Oh gitu. Nah, makanya tetep Lebihan tutur. Bin mati, bin. Bin mati. Bang, Bang, Bang Wi, Mi. Wi, Mak Wi, Mi Wi. Ayo, jadi gedé bayuné ada cewek. Ayo. Dia mana tuh? Sing, kéngkén kabaré sehat ya? Astungkara. Lah, kuda umuré jani kéto, Dé Malu? 40. Masih percaya? Cang 43 jani. 45 lah. Masih ngalunuk. Ya, nuluk. Cang lu bulanin kak ngigel mulih. Wah, 75. Pas. Sing percaya. Sing percaya. 80. Ah, itu percaya. Percaya, Bang, yang berayane niki sami nonton nyingak. Ring wewidangan Selat. Sebelum Selat. Nak kena umur yusa, ampun nak kena umur. Umur boleh berjalan tetap, tapi jiwa tidak bisa kalah sama anak-anak muda. Hebat. Wi mula hebat, Wi. Cicing kok wawi. Jadi gini. Baik, Kak. Mau kerauhan, jadi gini. Kalau ada kerauhan di sini. Kerauhan ini. Nih, lagi nyonyok apa? Hah? Hah? Tuh. Wah. Kena ngeling tuh ada di kerauhan. Dok ya, Pak. Benar. Lagu jadi nak ngudiang nih. Iya. Lagu dewek tadi parekan. Benar. Banyak luung, benar ayah-ayahané kéngkén bener swadarmaning parekan. Dadi banyak ini di jagat. Di jagat Saba. Nah. Saba. Di Saba. Oh. Ngiring anak agung Rai Saba. Rai Saba. Saba. Ada pangandika mirip. Ada pangandika. Pan, jani lakar sobiahang kén panjaké. Kén panjaké. Bener. Apa cai ngajacang bener lakar ngiring. Ida, jani lan. Apa ada pangandika sobiahang pang ngiring kén panjaké. Wewidangan jagat Saba, gitu nak. Oh, gitu, Bu. Pang ada pangandika jani. Bener. Nak busan gitu pangandikan Ida Dwagung. Iya. Pinjep nyén nangkilin bena, da macanda nyén ilang ucap-ucapan benané. Oh, karena gitu. Bena nadak uling 3 minggu ngapalang to. Nah, to, kéto apa 3 minggu, yén cai lah datang, nah uli abulan cang ngapalang, man, cang mai ketelah. Sing luungné nyidang ketemu, makané jani toréné tangkil, ci ajak cang tangkil. Jadi mau bangunan, ci. Apa tuh? Nah, kéné né calonarang misi imunisasi. Oh. Oké. Oh, ada pembagian kacang hijau. Kacang sih mana sih? Bekangwang nasi ané misi kacang. Wah, awak bungut metik, lépnya kacang, Bang. Ya, tadi tunasang kayak panitia blender, Bang, dah, eh. Ada gitu? Ya, di nama kacang dia sepak bola hitam-hitam, Bang. Cang bocah gitu. Iya. Bukan cang cenik, dadong saya ngempu. Oh, iya, tuh. Dadong yang ngempu, dia bilang cenik, kita papakan nasi. Ah, ah, am, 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 dah. Bawa sing lagi gitu. Bener. Diragot aja begitu. Ah, ah, am, am, am. Aduh, aduh, jangan iki kacang. Ini dadong cangé. Sing ada kacang, orang jemak gigin dadongé. Oh, kamu banding kacangnya sama gigin gelap. Nah, dah. Jani tangkilin Ida Gusti Anak Agung Rai Saba. Nah, jalan, jalan. Jalan. Jalan, jalan. Jalan. Tidak mau jalan tuh mau jalan. Sing, sing. Ah, ini ada baju gue sering kena mana biasa aja. Saja. Oh. Oh. Ada, ada. Nah, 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 nah. Saya tanya lu. Ulang, ulang. Kalau bisa, kalau bisa. Ah, iya. Akhirnya Anda mendapatkan satu buah. Kéngkén cara majalan paling kéto. Cang nempuh pajalan kali itu kéngkén cara majalan nak ini. Lén cang bu tuuh cangé bu tuturang cai jani pajalan. Pajalan cangé cai bin memeto kesugihan cangé tawang cai. Nah, apa kesugihan? Danu Batur, nying lah. Nying lah. Nying lah. Tawang cai. Nying lah Danu Batur. Tawang cai. Nying lah. Cang matakon. Cang bo ulu-ulu. Ada cang bo tua sing berbaik hati, ternyata bangsat. Ini cang ngomong aja. Nggih. Yang ngomong nak tua dia, cang dia mau lekan malona sing berpendidikan, yang saya pernah sekolah tinggi luar biasa sih. Boleh naik gua ngomong, lu udah sangat tahu orang sini orang gitu. Oh. Boleh bener orang nak tua, orang lain. Nah. Dia mah tua, dia ngomong gini. Nah, nah, nah. Anak tua, lekan malona, tidak berpendidikan. Anda itu tidak berpendidikan. Anda, Anda anak muda, belakangan pendidikan luar biasa. Bisa mengikuti perkembangan zaman. Jangan sok sombong di belakangan. Anda anak muda, saya orang tua, Anda punya kelebihan. Kasih tahu orang tua, orang tua punya juga kelebihan. Jangan sungkan-sungkan menerima. Bagaimana saran orang tua? Ih, ini mara inspirasi. Tuh. Ini gelarnya prof nih. Prof apa? Profesor? Provokator. Tetan bisa begitu. Bikin, bikin, bikin. Bikin, bikin, bikin. Duh, duh, bos bekelo. Oh, begitu? Ya, siap ucap-ucap. Oh, apa nuwus jam 3 lebih 15. Mami dah lugra titiang Ratu. Pantaran balih jak makemit beda tipis. Titiang parekan wis sareng ketiga sampun siaga napak riki nyangga sepuluh paruwuh Dwagung Sugro Pakulun. Anak agung ngraka sabung. Inggih. Dwagung lagi sabung. Dwagung lagi apa? Ah!